sareng déndang, mangdané nyarengin. Ritatkala pamargi ngiring pelawak Ida Betara, nyujur ring wates utawi ring ajeng palinggih Kahyangan Dalem. Wau jagi nyujur ring Kahyangan Dalem, kasarengin antuk suksma ring pranacara. Mangkin, sampun mamargi salaran upacara, raris pamargi sané mamula Ratu ring Kahyangan Dalem dulu. Malantur ring Ratu Lingsir ring Samuan sareng pranacara. Ratu Ageng ring Samuan, malantur ring Pura Penataran Tari. Titiang nunas alon-alon dumugi rahayu sareng sami, panjak Ida Betara.